Ladies and gentlemen, señoras y señores, desde Nueva York les traigo la nueva voz. From New York, here is Kimberly, que nos va a deleitar con una canción en portugués. All right? Enjoy it. Okay, you ready? You ready? Yes. Okay. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, venda. Sábado, la palabra. Ay, que dejo va a cansar. Niña más linda. Me coraje, me enseña a falar. Nosa, nosa, así você me mata. Ay, si te pego, ay, ay, si te pego. Delicia, delicia, así você me mata. Ay, su chipego, ay, ay, su chipego. Sábado.